Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Me 2017, cómbaror hóbor. Mui Ru Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surki. Arkanot asé dé Rohingya ókkol hon hon musibotor tolo asé dé híyan ekzon baf kafer, fua ekzon musolman, nizor zubani zinda misal. Monglót doine Háccorata Bazar farar ekzon Rohingyaye hókumotor pawar hásil gorí Rohingya ókkolore beca beci perecan gorér. Monglór uttore Borgozi bilor mazé aijja bínnayo zetarár gór furai di félaiyé hítararé zaga mafi dibolla aiccé Amin dipartmentottú. Malaysiat táke dé uggúa Rohingya fuaye Arkanor mazé Rohingya ókkolore modot goríbolla hoi ogona maincóttu thiañ tulí gaif ói giyói goi ehón. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Hello. Hello. Hello, ဆရာ တေဝန်းလား။ ဟုတ်ပါတယ်၊ ဟုတ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဟို အထက်နေ့က မြောက်ပိုင်း ရာသီမှူးပါ။ ခေါ်ယူမလား။ ဟုတ်တယ်။ ဆရာ သတင်းပို့လိုက်မယ်လို့။ ဟုတ်ကဲ့။ ဟို ကျွန်တော်တို့ ရွာမှာလေ။ ဟို ဘယ်သူလိုက်ရင် ရှိမလား။ ဘယ်သူလိုက်ရင်၊ ဘယ်သူလိုက်ရင်။ ဘယ်လို၊ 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 ဘယ်လို။ ဘယ်သူလိုက်ရင် ရှိက ဟို စိုက်ဘီလိုက်လီ အလုံး 20 လောက် သူထားလေ ရွာသမားတစ်ယောက်။ အဲ့ဒါ သူ့နာမည်က အစ္စမလား။ အဖေနာမည်က မကူလာမ။ အခု လာဖမ်းလို့ ရတယ်၊ ရတယ်။ သတင်းပို့။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ ခုလာခဲ့၊ ခုလာခဲ့။ လာမလား။ လာမယ်၊ လာမယ်။ လာမှာဆိုရင် ကျွန်တော်ပြောမယ်၊ ဘယ်သူလိုက်ရင် အဒီဘက်ကရင် ရရင်။ သူ့နာမည် တက်လိုက်၊ ငါပြောမယ်။ ပြော၊ ပြော။ အစ္စမ။ အစ္စမ။ အဘနာမည်။ အဖေနာမည်က မကူလာမ။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ မကူလာမ။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ အခု ရွာထည့်ပြီးတော့လေ။ လေးနဲ့ ဘီလိုက်လီ၊ သုံးနဲ့ ဘီလိုက်လီက အလုံး 20 ကျော်လောက် စုထားလို့ ရှိတယ်လေ။ သူ့အိမ်နားမှာ၊ အိမ်ထဲမှာ။ ဟုတ်ပြီ၊ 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 ဟုတ်ပြီ။ ခုလာမယ်၊ ခုလာမယ်။ လာပြီးတော့ တစ်ခါတည်း ဝင်ပြီးတော့ ဖမ်းနော်။ အခု ငါ အခု ထဲထဲရောက်နေတယ်။ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာမဟုတ်ဘူး။ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာ၊ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာ။ ဟုတ်ပြီ၊ ငါ အခု ထဲထဲရောက်နေတယ်။ ဘယ်သူလိုက်ရင် အဒီဘက်က။ တစ်ပုံ၊ တစ်ပုံ၊ အနည်းဆုံး တစ်ပုံ။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ ဆရာတို့ တစ်ဝက်၊ ကျွန်တော် တစ်ဝက်။ အေးပါ၊ အေးပါ။ Tamam Rohingya báiyain, iín baf futor zubani, baf kafer, fua Rohingya. Arkanor mazé ódde mosola ókkol nofúradde kiyólla hoi sówal zodi goródde óile híanor juwab yián. Yá baade Arkanor házar házar Rohingya ókkol hon musibotor tole asé dé híanoró zinda sobut. Horimulla namor ekzon raimmúiye nizor baforé hoódde, añár farar mazé ekkán góror mazé ekzone 20wá birail ainné, aiyáre dórgai, tui oddók, aññí oddók. Iín Ismail bafor nam Moggul Ahmod, híbar góror mazé birail ainné dé hían kafer bafe hoi nofaré, musolman fuaye hoi der. Rohingyar cántilla bicí ham gorér. Monglót doine Háccorata Bazar farar ekzon Rohingya, zibár nam Hásu, bafor nam Bouzzama, ibá yar agottú bála manúic hísafe bazaror mazé duandára goittó. Ehón kissú Rohingya ókkolor adotor gulam. Ehón farar mazé ibáye NVC kard nize bazar loi baade farar uggúa hókumotor pawar ola raimmú boinné, ziyanolla farar aám manúic ókkolore beca beci perecan gorér. Raite óile luncor óile boói táke manúic ókkol nuás foittó zai nofaré, ecar ottu tuijjon dóriyaré honókkan ilzam di. Thiañ gunáriló, híya baade zetará ehón gíra bíra tulí félai baade, ehón thiañrar gíra dile foijjonto 50,000, 60,000 ek górottú thiañ mage, di nofaillé hóram maincór saráng dim buli hoiyaré domki diyaré manúic ókkolore perecan gorí thiañ loó. Aró héndilla hé farar mazé honó gair farattú manúic ókkol gór bágiyé dé óile hítararé yó nocúçe, zodi murda saité giyé dé óileyó héndilla dóriyaré gunáriló. Yíanolla buliyaré farar manúic bicí perecanot asé dé yían tamam Rohingya ókkolore zanaiyé. Mongdór uttore Borgozi bilor mazé aijja bínnayo Amin Me Sarangor torfóttu zetarár górbari furai di félaiyé yar agottú militariye hítararé kemp bañdí dibolla buli hoiyaré ziín zaga ókkol ehón mutaim gorér, héndilla boóut farar mazé di félaiyé ehón. Mogor loiya Ruáingga ókkole kobul nógoré, tou uijjonto ottú zulúm gorát asé. Ruáingga ókkole nizor jan dibollá toiyar asé, mogor hókumote dedde zagar mazé zaiyaré zindigi goríbollá toiyar nái. Héndilla Gozibilor mazé aijja binná aiyaré zaga ókkol mafi dibollá bóliyaré Ruáingga ókkoloré kucíc gorér. Hás gorí yiánor uore uggúa Ruáinggar murobbiye ekkán mocuwara diyé ziyán héndilla gorédde fara ókkolor mazé zedún Ruáingga ókkol asé, sarang loiyaré hítara beggúlune uggúa uggúa cóula lekíyaré dorhás hísafe maikor mazé tulí dibollá héndilla yar agottú yó ekkán farattú diyaré. Sóiyi ekkán rezol faiyé dé yián fakka gorí zana giyé, híanollá bóliyaré fottí ekzone nizor nizor nam pec goríyaré ekkán dorhás lekíyaré thoónor zibá dhoóñr hókumot asé, maika híbar mazé foóñsai dibollá bóliyaré ezzone aros goijjé, ziyán tamám farar Ruáingga ókkole buzíyaré yián mutabek amol goríbollá bóliyaré dorhás ó goijjé. Malaysiat tákede uggúa Ruáingga zibár nam Usman, bafor nam Abdul Kader Foir. Manúic ibá Arkanor Búsdongor elaka Aliyong Sitolfara hoóde híanor. Manúic ibáye hotódin age Ruáingga ókkol becá-becí duk fadde woktór mazé Malaysiat asé dé kessú Ruáingga ókkole doród bordac gorí nofariyaré Usmanor mataháte dibollá bóliyaré kessú thiañ foicá dola gorí baade Usmanottú rabta asé aññí di fariyúm hén hoiyaré Malaysiar 16,500 ringgit thiañ loiyaré baade ehón gafi giyói goi. Thiañ diyé dé héçe bútore ezzone thiañr dhimán goijjé dé, zibár nam Muhámmad Hácimullah, híba Arkanor Rasidongor, ehón Malaysiar mazé asé. Aró zon héndilla hítare thiañ diyé dé héçe bútore Muhámmad Ayub Lambabilor. Héndilla aró becá-becí asé. Ehón beggúlun miliyaré hítara din rat ekkattha gorí hún posina baiyaré hamaiyaré nizor koum duk fadde híinollá bóliyaré dibollá bóliyaré tuillíl dé thiañ di nofaré dé híanor doród diloré buzái nofarér bóli hoiyaré tamám Ruáingga ókkoloré ítar hálottan buzáiyaré baade thiañgín noóile nizor koumor hátot noóile wafes doiya ókkolor hátor mazé zaibollá bóliyaré kucíc goríbollá ekkán dorhás goijjé dé. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.